Nō reira e te iwi, kua waimarie tātou i tētahi o ngā pū kōrero o te ao o te reo Māori, otirā, o te ao kapa haka anō rā hoki i a Kīngi Kiriona i tēnei wā nei. E te tuakana, e te rangatira, e te hoa, Kīngi, e mihi ana ki a koe, whakatau mai anō ki te karere. Tēnei kāinga ōu e hoa i ngā wā o mua. Tika tāu e hoa, he koanga ngākau kua hoki mai ki te kāinga, e mihi ana ki a koe otirā ki a koutou e mātakitaki mai ana. E hoa, e mōhio ana au he kōrero nui kua puta mōu me tō whai i te aro o te tōrangapū i tēnei rā nei, engari tuatahi e tika ana pea kia kōrero tāua mō Whatarangi Winiata, tētahi o ngā taniwha hikuroa o Ngāti Awa, o te ao Māori, o te ao tōrangapū, anei i nehua nei i tēnei rā nei. He aha ō maharatanga ki a ia? He aha ō maumaharatanga ki a ia? I tūtaki rānei koe ki a ia? He aha ngā momo kōrero whakaaweawe i puta i a ia ki a koe? Kōrerohia mai a Whatarangi ki ō mōhiotanga. Ko Whatarangi taku iho pūmanawa, a Te Manahau, ā, me kore ake te momo i a ia e tū nei au i konei, e kōrero nei au ki a koe, ā, e kōrero pērā ana au nā te mea ko te hua tēnei, ā, o tētahi kaupapa ko te Hui Rumaki te ingoa. He puāwaitanga tērā o te kaupapa o te Rautaki Whakatupuranga 2000. 10 noa iho taku pakeke i taua wā, i te wā i whai atu ai ahau i ngā hui rumaki. Ana, ko ngā kaiako i taua wā, he tauira nā Whatarangi, ko te momo i a Sean Ogden, Milton Rauhihi, a Pōtaka Tait, rātou katoa kua ngaro i te tirohanga kanohi. Nō reira, Me kore ake rātou, me kore ake a Whatarangi e tū nei ahau ki te kōrero ki a koe, otirā, me kore ake te momo i a ia, i pakari ai au ki te whai i tēnei huarahi ki konei ki roto i te ao tōrangapū. Nō reira, ka nui te tangi, ka nui te mihi ki a Whatarangi. Nōku hoki te hōnore ki te whakaeke ki runga o Ngātokowaru, i te taha o Te Arikinui, me te whānuitanga o Tainui, otirā ngā iwi o te motu. Ā, ki te tangi, ki te mihi, ki te poroporoaki ki a ia ka tika. Nō reira, e te rangatira, e te iho pūmanawa, e moe. E whakahua ana koe i te iho pūmanawa, te kupu iho pūmanawa e Kīngi, me tō kī, koia tētahi o ngā ihu, iho pūmanawa anei e takahi nei koe i te ara ki te ao tōrangapū. Me te aha? I tēnei rā ka whakapuaki a Reipa i tā rātou rārangi ingoa mō te kōwhiringa pōti o te motu i tēnei tau. He āhua teitei tō noho ki te rārangi ingoa a Reipa e hoa, ahakoa e tauhou ana koe ki te ao tōrangapū. Pēhea ō whakaaro i te wā i rongo ai koe, Ooh, he āhua teitei taku tūranga i te rārangi ingoa nei? Ua mōhio koe ki a au a Te Manahau, a kare au e mataku ki te kōrero, engari i te wā i whakamōhiotia mai ahau ki taku tūranga, i hopo, kare, kare nei he kōrero i puta i te waha pērā rawa te ohorere pai ōku ki te pānui, ki te kōrero mōku me te tūranga kua whiwhi nei au i te rārangi. E tū ana au i runga i te ngākau whakaiti, e ngākau whakaiti ana, ā, i te whakaaro nui mai o te rōpū ki a au, ā, i te tautoko a te rōpū i a au, i tā rātou whakanoho i a au ki te tūranga e 22 i runga i te rārangi. Nō reira, āe, ko ngā kare ā-roto e rere ana, he rā nui tēnei, ā, e hoa, te putanga o te pānui e whia nei ngā karere, ā, i whiwhi nei au i muri tika tonu mai i te rere o te kōrero, nō reira, Ā, e tū ana i runga i te ngākau whakaiti e mihi ana i te rōpū me ōna mana nā rātou nei a te whakatau, ā, kia pērā rawa taku teitei i runga i te rārangi. I hopo a Kingi Kiriona i tēnei rā, i tēnei tau, me mātua tā ki ngā pukapuka hītori o tēnei whenua e hoa. E mihi ana ki a koe e te rangatira Kingi, engari, ki ō whakaaro, nā te aha e teitei nei tō noho? Teitei ake nei i a Ārena Williams, kaitōrangapū mō tōna rohe i ngā tau e ono nei. Kieran Leoni, tautōhito i te ao tōrangapū. Tony Boynton, kua roa e hoe ana i te waka tōrangapū. Teitei ake koe i ēnei wāhine Māori nei, ki ō whakaaro nā te aha? O tuatahi, teitei te noho o te Māori i runga i te rārangi. Ki te āta titiro koe, tātou rānei ki te rārangi, tokotoru ngā Māori kei te rārangi tekau ki, kotahi ki te tekau. Nō reira, ehara i te mea ko hau anake te Māori i waimaria. i ngā tūranga āhua teitei nei i runga i te rārangi. Mō te āhuatanga ki a au, he uaua ki a au te kōrero mōku, ā, koinā au e kī nei, kāre te kūmara e kōrero mō tōna reka engari nā ngā mana o te pāti me tā rātou whakatau te reka i kōrero. Ā, nō reira, kei konei ahau e tū ana, e tū ana i runga i te ngākau whakaiti i tērā whakaaro nui mai o rātou ki a au. Nō e hoa, mēnā ko au tētahi te kōwhiri i te rārangi ingoa a te rōpū Reipa i tēnei tau, kua teitei kē atu tō tūranga, tō noho i roto i tērā rārangi ingoa. Engari e hoa, i te āhua nei, nā te teitei o tō tūranga i te rārangi ingoa nei, ka uru mārika koe ki te Whare Pāremata, ahakoa te aha, pai tū pai hinga i roto i te whakataetae i Hauraki Waikato, ka uru tonu koe nā te teitei o tēnei tūranga. Nō reira, he aha ngā kaupapa? He aha ngā kaupapa e te rangatira, e Kīngi, ka whakaihuwakatia e koe, ka uru atu ana koe ki te, ki te Whare Pāremata? O E mōhiotia ana ā kō tonu ake nei puta ai te whānuitanga o ngā kaupapa here me ngā kaupapa a te Rōpū Reipa i roto i ngā rā e tū tata mai ana. Engari, mōhio te iwi whānui ki a au me taku ngākaunui ki te noho a te whānau Māori, ki te hauora Māori, ki te reo Māori, ki te ao Māori me ōna katoatanga. Nō reira, ko ēnā kaupapa katoa e pūmau ana ki taku ngākau, ka noho pūmau ahau ki ērā kaupapa hei whakatairangatanga māku, ā, i a au ka, ka, ka uru ki te whare pāremata. Engari tērā kōrero mō te, mō te teitei o taku noho i runga i te rārangi me te, ā, me te wātea mai o te ara ki a au ki te uru ki te whare pāremata, he whakataetae tonu kei mua i te aroaro, nē. Ā, ehara i te mea kua kēhi, nō reira, kei konei au e kī ana, ahakoa te teitei o taku tūranga, ā, ka whawhai tonu au i te whawhai pai, ka whakataetae tonu ahau mō te tūru, koina te kaupapa i tū ai taku ringaringa i te tuatahi. He whakataetae tonu kei mua i te aroaro, ka mutu he pakanga kei mua i te aroaro. Ko te whāinga nui ko te tūraki i tēnei kāwanatanga kua kaha nei te pēpēhi i a tātou te Māori i roto i ngā tau e rua, e toru kua taha ake nei. Nō reira koina te mahi nui, koina te aronga matua i tēnei wā. Ka rawe, ka rawe Kingi e hoa, me pēnei pea taku kōrero, taku ngākau e kapakapa ana, taku wairua e korikori ana i te harikoa. I te mātaki i a koe, ka piki nei i ngā taumata o tēnei ao. He taumata ēnei i tēnei wā nei, engari ārā noa atu ngā taumata kei mua i a koe hei kake māu e te rangatira Kingi. Ka mihi te ngākau ki a koe. I te aroha nui ki a koe e hoa, e mihi ana. Kia ora rā. Tēnā koe, tēnā koutou.